Halai, Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut una isikkoq sanassavara, tassaavorlu ulluinnarpalaartoq kisianni suli dramatiskiulaannguartoq. Ullorsiornermi atorneqarsinnaasoq sanassavara. Aallartinnermiit nassuiaalluaqqissaarniarsarissaanga, uanga nammineq isummanni pingaarutillit ilissinnut ingerlateqqilaassavakka. Makeup artistitut allagartaqanngilanga kisianni ukiuni ingerlasuni ilikkagaqarfigisimasakka aammattaarlu pingaaruteqartut ilikkarsimasakka ilissinnut ingerlateqqilaassavakka. Tassa imaappoq makeupinnginnermi suut pingaaruteqarnersut oqaatigilaannguartassavakka aammattaarlu iliuuseriaatit assigiinngitsut uanga nammineq ilikkakkakka ilissinnut ingerlateqqilaassavakka. Snapchatikkut aperigassi sorliit isikkoq takorusunnerlusiuk, ulluinnarpalaartoq imaluunniit qalipaatigissoq. Amerlanerpaat toqqarpaat ulluinnarpalaartoq kisianni suli ullorsiortunut atorneqarsinnaasoq. Taava una isikkoq sanasimavara. Glowiusorujussuuvoq, tassa highlighteria ersarittorujussuuvoq, peqqippalaarluni ameq. Saniatigullu naturaliorpalaartoq qalipaatit atorlugit kisianni qimeriaasalernermi isikkoq dramatiskinngortilaarlugu. Neriuppunga iluameersumik nassuiaasimassallunga kisianni takussavarput videop ingerlanerani. Ajunngilaq, aallartinnialissaanga, isiginnaarluarniarisi. Aallaqqaammut aasiit tasseqarallassaanga, nutsakka ajoqutiginnginniassagakkit aammattaarlu qilerallalaarlunga, asuliinna nutsakka inissikkkallalaassavakka. Qallukka pereerpakka aammattaarlu eye primerilereerlunga, concealeri Tarteminngaanneersoq atuinnarpara eye primeritut. Eqqiluisaarnissaq pingaaruteqartorujussuugami face cleanserit Ole Henrikseniminngaanneersut atoreerpakka aammattaarlu immiussinngilaattaa maskereerpunga. Uanga nammineq aminnut tulluartumik aamma cremereerpunga. Kisianni tamaviisa allattorumaarpakka uunga alakkarniarisigit suut atorsimanerlugit. Inuit ilaannut annertusinnaassaaq kisianni uanga una amiga kombinat hudiugami saniatigullu malussarissuulluni, taamaammat kiinnarissaatikka amerlalaarsinnaapput inuit ilaannut. Kisianni uanga tamakkua iluarilluinnarpakka ullut tamaasalu atugaralugit. Foundationinnginnermi pingaaruteqartarpoq aamma primerilernissaq, taava una atulaassavara Ole Henrikseniminngaanneersoq Banana Bright Face Primer. Taanna una primeri C-vitamineqarpoq aammattaarlu amerissaatitaqalaannguarluni, tassa imaappoq ameq palernaveersaatinik isuutalaamik tunissavaa. Saniatigut ameq qalipaataa assigiiaartilaalaannguassavaa saniatigullu porit millisuusilaarlugit. Makeuperisat imaluunniit foundationerisat kusanartumik inissisimassappat tamakkua pingaaruteqartorujussuupput aamma atussallugit. Primerinik assigiinngitsorpassuarnik peqarpoq. Taavalu aamma aminut assigiinngitsunut tulluarsakkanik aamma peqarluni. Uanga una iluarisorujussuara, taannalu ullut tamaasa atortarpara. Uanga T-zoninni porikka anginerujussuugamik manganiit sanilliullugit. Taava porikka immilaannguartarpakka. Una Tarteminngaanneersoq atussavara Timeless Smoothing Primer. Imanna isikkoqarpoq. Kinertorujussuuvoq, pomadeusattut iluseqarpoq. Taava taanna porinnut immiutitut atuinnassavara annikitsunnguamik. Foundationimut ingerlatinnanga oil crememik atulaannguarpunga annikitsunnguamik. Unalu atorpara Kiehl'siminngaanneersoq Creamy Eye Treatment, avocadoqarpoq una. Una Aalborgimi pisiarinikuuara, ilissi nammineq oil cremeuteqarussi iluarisassinnik atuinnarsinnaavarsi aamma taanna. Læbepomadelertuaannavippunga aamma sigguukka panertikkusunnginnakkit. Taamaasioqqaalaassaanga. Aatsaallu foundationimut ingerlasinnaanngorlugu. Uanga amiga eqqarsaatigissagaanni arlaleriarlunga videoni qanittuni oqaatigisarnikuuara imaluunniit oqaatigisareerpara kombineret hud pigivara, manna orsupalilaartarluni aammattaarlu qutortinut amerissaatinut killeqalaartukasiuvoq uanga amera malussarilaarlunilu. Taava uanga oliefriit sumiluunniit ujartortarpakka. Maannakkumuugallaaq foundationit marluk iluarilluinnakkakka ukuupput. Cliniqueminngaanniit Even Better Refresh Foundation, aammattaarlu Infallible 24 Hours Foundation taanna. Ulluinnarni aamma atortarpara. Oliefriupput marluullutik aammalu amima iluarilluinnarlugit, tassa imaappoq oqimaappasigaatik maanga piiarpallaaratik ataneqqortuseqarput uanga nammineq aminni. Taamaammat taakkua uterfigiuaannaavippakka. Uanga foundationilissagaangama svampi atortuaannaavippakka. Børstit misilittarnikuugaluarpakka kisianni uanga nammineq nuannarisara malissagaanni svampi uterfigiuaannarpara. Maannakkullu taanna atoriarukku. Kiinnama affaanut cirka pumpit marluk atortarpakka. Taava imaasioqqaalaannguartarpunga akulerussuilluanginnerani. Pungasera ilanngullugu. Aappaanullu ingerlaqqeriaruma aamma taamatut. Pungasera ilanngullugu. Malugissavarsi foundationilinngikkallarama amera assigiiaartorsuunngilaq, soorlu qalipaataa assigiiaartorsuunngilaq, maaniunerusoq aappalunnersaqarpunga. Taamaammat uanga foundationi ornikkajunnerusarpakka assiillaqqittut imaluunniit medium to full coverage assigisinnaassusai ujartortarpakka. Taava una medium coverage-imik oqaatigisinnaavara, tassa mediumimik assiillaqqissuseqarpoq. Unali torraaqqutigivaa ilaqqinneqarsinnaagami amimi kiinnami oqimaappatsitsilerani. Takusinnaavarsi una foundationip amiga asserluartorujussuuaa, tassa assigiiaartinnerulerlugu, taannalu assut uanga orniginartittarpara. Ullut tamaasa pikisariaasera ornikanniinnassavara malikanniinnarlugu, una atulaannguassavara Lancômeminngaanneersoq. Foundation stickiuvoq, qalipaataata nummer 045. Taanna ulussama ilusaa ersarissaannassavara tamaanga. Ilissinnut pisariaqartissorinngikkussiuk taanna malinngiinnassavarsi, qaangiinnassavarsi. Kisianni tassa uanga una ullut tamaasa taamatut iliuuserisariaaserivara. Marlunnik atugaqartarpunga foundationimut concealerimullu aammattaarlu contourertillunga atortagassara aammattaarlu powderinut atugassara. Taanna tigoriarukku foundationimut atugara iligallarlugu taava una akulerussuulluaannassavara. Takusinnaassavarsi ingerlaannavissua ilusinippoq, kiinnama illua flatiupajaaginnariarluni contourimik taniigama ingerlaannaq ulussakka ilusinipput formeqarpalaarnerulerlutik. Matasimi sulileramali ilikkakkani assut ulikkaarpunga. Aammattaarlu amip pisariaqartitai aatsaat iluamik ilikkarnerulerlugit. Inuit ilaasa ermilluarnissaq qaqorsaatinik amimut qaqorsaatinik atornissaq pisariaqartissorineq ajorpaat, naak iluameersumik salittarnissaa ameq pingaaruteqartorujussuugaluarpoq. Assersuutigalugu makeuppisiniartoqartarpoq ilaatigut amiat panertorujussuaq uannullu aperisarlutik soorlu foundationi panerpasitsitsineq ajortoq suna pisiarisinnaavara. Kisianni una taamaallaat pisariaqartissimasinnaavaat cremi pitsaasut atugarilernissaat aammattaarlu amerissaatit saligutit tamakku iluameersut pigilernissaat. Imaassinnaavoq foundationi ajunngitsoq kisianni cremerisaat amerissaatigisaat amigartumik pigisimammagit amia taamatut ajortoq imaluunniit panertorujussuaq. Makeup artistitut allagartaqanngilanga kisianni uanga nammineq ilikkakkakka kosmetikeritut ilinniallatsiarnikuuninni ilikkakkakka atorlugit ilissinnut ingerlateqqittarpakka. Makeupiinnaapput, piiaqqittariaannaapput kisiannili ullorsiortoqartussaatillugu katittussaallutaluunniit kusanarusukkuttaaq aamma iliuuseriaatsit arlaliulaarsinnaasut inuit ilaannut aamma taakkua pisariaqarput malinnissaat. Contourissutigisara blenderluareeriarmat maannakkut concealerissaanga highlightiutigalugu. Tarte Shape Tape Contour Concealeri atorpara, qalipaataa Light Sand. Isima ataanut annertunngitsoq atortarpara. Suami uani produkti sinneruteqqavoq kisianni uani assiliivikkut annertusorinissaa kisianni taamaanngilaq, annikitsunnguuvoq atuligara. Aamma concealeri atugaq annertunaarlugu ullup ingerlanerani isiataanut katersuuttoq annerusarami aammattaarlu panerpalaarluni taamaammat sapinngisamik annikitsinniartassaaq atugarisaq. Foundationimut atugara tigoqqippara taavalu concealeri foundationimut akulerussuulluinnarlugu. Malunnartorujussuuvoq contourissutiga aammattaarlu concealerilereeriarama akulerussuulluareeriarmat amiga aatsaat iluamik imaluunniit kiilara aatsaat iluamik ilusineqqippoq. Maannakkullu sættersinnaanngorpakka tassa inissilluarlugit loose face powderit uanga atukkajuppakka ilaasa pudderit pressikka atukkajuttarpaat foundationertik qallerumallugu. Uanga Cody Airspun-iminngaanneersut translucent powderit atulaassavakka. Inuit tamaavitta makeupertariaaseqaratta assigiinngitsorpassuarnik. Taava ilai oqaraangata makeupit sætterneq ajoraat uanga tupaallalaartarpunga kusanartaqimmata. Kisianni uanga taamaasiorsimagaangama foundationi ullup ingerlanerani piialertoortarluni. Aammami amiup kiinnap iluusaa apeqqutaangaatsiartarami uanga sættertariaqavissortarpara amiga. Ulloq naallugu atatikkumallugu taamaasiukkajunnerusarpunga. Isimaataanut katersuussimasoq blenderluaqqilaariarlugu akulerussuulluarlugu. Patittalaannguassavara børsterisara. Imaasiussanngilanga concealerisara aammattaarlu foundationi nikisinnaveersaarniarlugu taamaasiussaanga. Mianersuuteqqissaarlugu concealerisara inississavara, tassa sættissavara. Så. Aamma aappaanut taamaasioriaruma. Isimaatai sættereeriarakkit kiinnama sinnera aamma taamatut aasiit iliussaanga powderit assingi atuinnarlugit. Maani katersuussimasut aaqqilaariarlugit. Ullup ingerlanerani uanga manna T-zoniga orsopalinnikkaarujussuuvoq, taava tamanna qallerluartarpara powderinik, pudderinik. Kiinara tamaat sættereeriarakku maannakkut una M Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 100 atussavara, powderillu pudderit sinneruttui imanna piiarlugit. Isinut ingerlariartinnanga bronzereqqaalaassaanga singorsarlungalu. Bronzeritut una atussavara, kisianni ullut tamaasa marluk atortarpakka taamarsuusariaqanngilaq. Una matsiviunnginnami annikitsuarannguarmillu qillalaalaannguarluni. Taanna ulussannut atukkajunnerusarpara, taava una qaannut maangaluunniit ilusilersuinermi atukkajunnerusarlugu. Ukuuppullu Physicians Formulaminngaanneersoq Butter Bronzer, aammattaarlu L'Oréaliminngaanneersoq Back to Bronze. Una Morphe suleqatigalugu Jaclyn Hill, JH02 atulaassavara. Maanngaanniillu aallartillunga. Børste aminnut naqissanngilara, kisianni suami attuuteqqalaannguassavakka, taavalu akulerussuullugu. Siutima nalaani qulaatunnguani maanga kiinnama qeqqata nalaanoorpallaarnagu akulerussuulluariarukku. Bronzerilik bronzereqanngitsoorlugu. Allaassusai assigiinngissutai malunnartorujussuupput ila. Maannakkut L'Oréaliminngaanneersoq Back to Bronze tigoriarukku. Una L'Oréaliminngaanneersoq aamma pitsaasorujussuuvoq, akulerussuukkuminarluni aammattaarlu qalipaatigerujussuarani, soorlu imaasilaarani qalipaat sakkortooq ingerlaanni nuisani ajorami imaluunniit nuini ajorami, taamaasilluni ilaqqeqattaarneqarsinnaalluni pitsaasorujussuuvoq. Allanik bronzerinik pitsaasunik ujaasivunga. Ilissi suna atortagannaarivisiuk? Immaqa uffa uanga suli misilinngikkiga. Kommenteriniarisi. Qaara assileraluarlugu kisianni suli bronzerilertuaannarpara. Manna annikitsumik ilannguteriarukku. Ilusiniallattorujussuuvoq aamma taanna. Qangarsuarli una iluameersumik makeup tutorialsimik sanariarama ullumikkut una immiunniarlugu aalajangertunga taamak frednera iluatseqqissaarlugu. Ajornaqaaq suliffinni ulapittarnermut ammarneraniit matunissaata tungaanut sulisaratta taamaasilluta imaluunniit taamaasillunga asoraangama qasuersaarfittut atorusukkajunnerusarlugu. Taamaammat imannak immiussineq makeup tutorialsimik aallartinneraniit naammassinissap tungaanut immiussineq assut maqaasigakku. Alianak. Singorsanginninni una aasiit tigoqqilaassavara M Cosmeticsiminngaanneersoq powder brushi. Taava ukua bronzeri tarnussakka akulerussuuteqqaalaannguassavakka. Ammalortuliulaannguarlunga titarniliulaannguartarlungalu. Taannaana iliuseriaaseq atulernikuugakku taavalu uanga nammineq isummanni makeupikka kusanarnerusumik inissisimasarmata taanna nippusimaffigeqqagallarpara bronzerilereeraangama blendeqqaalaannguarlugu aammattaarlu singorsareeraangama aamma blendeqqaalaannguarlugu tassa akulerussuuteqqaalaannguarlugit aatsaat tullissaanimut ingerlaqqittarpunga. Unaana pullalaannguartoq sisamanilliugunarpoq ukioqarlunga aporujorujussuarnikuugama nakkakattarlungaagunarpoq. Iikka sinaanut aporujussuarnikuugama taamaasilluni pullarujorujussuarnikuugami. Iluamik mameqqinnikuunngisaannarpoq. Eqqarsassagussi ilissi sooruna qaava pullattoq. Imaallaat paasivarsi. Akulerussuulluarpasereeriarmata singorsaammut ingerlaqqeriarutta. Singorsaat apeqqutaasartorujussuuvoq isikkoq suna sanalernerlugu. Taava maannakkut naluara suna immaqaasi kajortut ulluinnarpalaartut atortussaariarakkit. Sunatoruna singorsaat atorlara. Immaqa una Milaniminngaanneersoq Romantic Rose Powder Blush atoriarukku una aappaluppallaanngilaq kajorpallaaranilu soorlu neutraliusaavoq qalipaataa assullu tulluarluni kajortunik isikka qalipassagukkit taanna atuinnariarukku. Unalu BH Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 1 atussavara. Bronzerilerfigisannut akulerussuullualaassavara. Bronzeri singorsaallu akulerussuulluassavakka. Amera ilusiniallattorujussuuvoq, friskinngorpalaarluni, inuuneqarpalaarluni, soorlu sivisoorujussuarmik pisuttuarnikuulluni ilaa singoqqalaannguarluni. Aamma tamanna anguneqarluarsinnaavoq allatut. Singorsartariaaseq maleriarlugu, qingaq ilanngullugu imatut. Aammalu manna. Annikitsinnguaq. Suu. Akulerussuussineq aallartippara aasiit. Contourissutitut atornikuusara svampi atulaassavara, imaluunniit tigussavara, taavalu ukununnga Coty Airspun Loose Face Powderinut atorlugu. Bronzerilerfiga aammattaarlu singorsaammut tarnussuuffiga torersalaannguassavara bakerlunga. Amerikarmiuttoorlugu bakerlunga tassa iffiorlunga kalaallisut nutsiinnavissagaanni. Taamatukanneq. Ullumikkut una Milaniminngaanneersoq Bold Obsessions atulaassavara, qalipaataata imarisai aajukua. Naa. Ulluinnarpalaartut imaluunniit ullorsiortunut suli atorneqarsinnaasut sananiarpara. Qaamanerminngaanniit aallarteqqaalaassaagut taarnernut ingerlatigata, taamaasilluni aamma takujuminarnerussaaq isikkoq qanoq ittoq sanarusunnerlugu. Una aallartitsiffigissavara, una qeqqaniittoq. Børsterlu atuara Morpheminngaanniit suleqatigalugu Jaclyn Hill, JH30. Uisalluaraangama nalinginnaasumik isigigaangama takusinnaavarsi isima peqittarfii inikittuararsuupput. Kisianni nalinginnaasumik aajuna saanerma aallartiffia. Isima peqittarfiani qummuunerulaaq qalipaat inissikkusuppara ersaritsikkusullugu. Imannak tigusiffigeriarlugu qalipaat imaasiulaannguartassaatit qalipaat tassanngaannartoq tukattorlu angorusussanngikkukkit. Mianersuullugu maanngaanniit aallarteriaruma. Uu, qalipaatigisorujussuupput ukua. Qangali atoriarakku pugiulaarsimavakka. Titarnilioqqaarallalaassaanga inissisimaffigissaa sumiikkannissanersoq takoqqaalaariarlugu. Qalipaateqarnerpaaffissaa uaniitikkusuppara isima naaffiata nalaani. Taavalu aatsaat isima aallartiffiata tungaanut qalipaat una børsterlu ingerlaterujoorlugu. Taarnerminngaanniit maanga qummooriartornerani soorlu tassa qalipaat tammariartuaartoq, taanna anguniarusupparput. Una qalipaat akulerussuulluaqqinnginnerani qalipaammut taarnermut ingerlaqqeqqaalaassaanga. Maannakkut una qalipaat atoriarukku annikitsunnguamik taamatunaasiit imaasiulaannguartarlugu. Taava qalipaatit aamma amimut foundationimulluunniit nakkaannginniassammata. Taavalu isima naaffianinngaanniit qalipaat una arriitsunnguamik inissikkiartuaassavara. Uuma qalipaatit taartup inissisimaffissaa inissikannereeriarakku blenderutigisara tigoqqilaassavara. Taavalu allamik akunagu ukua qalipaatit marluk atukkakka akulerussuulluaannarlugit. Maanngaanniit aallartissaanga annikitsuararsuarmik naqinnagu. Ammalortuaraliortarlunga aammattaarlu titarniliulaannguartarlunga. Immaqa una Morpheminngaanniit Jaclyn Hill suleqatigalugu tigoriarukku peqassaaq arlaannik. Taavalu una annikitsuararsuarmik atorlugu. Annikitsuaqqamik. Taakkulu qalipaatit ukua marluk akulerussuulluaqqarpalaarnerutikkusukkakkit taamaasiussaanga. Uumalu qalipaat taarnersaa qulaatunginnguanut akulerussuutilaassavara. Ingerlaannaq qalipaatit atukkakka ilorraallattorujorujussuupput, iluamillu aatsaat iluamik akulerussuulluarsimarpalaarlutik. Morphe suleqatigalugu Jaclyn Hill eyeshadow palette tigoqqippara, unalu kajortoq qaamasoq atorlugu. Børste alla atulerpara Morphe M441. Taanna qullerpaajutilaassavara ukua atukkakka taareermata, oqaatigereernittut taarnermiit qummut qalipaarutsikkiartuaartinniaratsigu akulerussuulluaqqarpalaartoq anguniarniaratsigu. Taamaasioriaruma. Annikitsuararsuarmik maanga akulerussuullualaassavara. Akulerussuulluarneri naammatsissoreriarakkit isima ataanut ingerlassaanga, ingerlaqqissaanga. Aallaqqaammut killormut ingerlagallalaassavara, tassa taarnerminngaanniit aallartissaanga. Unalu atussavara M Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 112. Marloqiusaavoq. Isit ataani tulluartorujussuaq aammattaarlu highlighteritut atornissaa maanga qallullu ataatunginnguanut tulluartorujussuuvoq. Taarnerpaaq tigussavara. Taavalu isima qulaatungaaniit ammut atatilerlugit. Inissereeriarukku taava maanga qulaanut atatilerlugu qalipaata. Børsterisara assinga atuinnarlugu una qaamanerpaaq atornikuusara atoqqeriarukku. Taavalu maanga isima aallartiffiata nalaanut taarnersuullugu. Uungalu kajortumut taartumut akulerussuulluaatigalugu. Cut crease-iliornianngilanga kisianni qillalaartunik atorniarpunga maanga inussanni taarnersuutissavakka taamaasilluni qillernerpaaffia angusaramiuk. Immaqa ukua marluk atulaarukkit kuultiusannguaq bronziusaq qalipaat aammattaarlu una qaamasaq. Aallaqqaammut taarnerminngaanniit. Ersarittorujussuuvoq. Uisoorsaama qeqqata nalaaninngaanniit isima aallartiffiata tungaanut ingerlatilaannguassavara, kisianni tamaaviat tanissanngilara. Maannakkut qaamanermut ingerlaqqeriaruma. Tamaangalu isima aallartiffiata nalaanut taarnersuullugu. Immaqalu isima ataaniittoq ilanngutilaannguarlugu. Isima ataaniittut loose face powder piialaassavakka. Qalipaatillu nakkaanikut piiarlugit. Aammalu ukua piiarsinnaanngorpakka. Malunnartorujussuuvoq torersiallassimasoq manna. Highlighterilertinnanga setteqqaalaassavara kiinara, unalu atussavara Lancômeminngaanneersoq Fix It Forget It Setting Spray. Annertulaartoq uanga atortarpara. Taamaasillunilu powderit atukkagut, singorsaat, bronzerit, loose face powderillu amimut aatsittuusilaassavai amerpalaartunngorteqqillugit. Uanga una atulaassavara Anastasiaminngaanneersoq suleqatigalugu Amrezy highlighteri atulaassavara. Taassumalu suliassarivaa amerput imaluunniit kiinarput qinngornerup qinngorfigigaangamiuk qinngoqqanerpaaffigisartagai ersarissalaassagatsigu. Ingerlaannaavissuaq ersarissivoq, taanna anguniarparput. Aamma taamaasilluni peqqippalaalissaaq soorlu imertorluarsimasoq asuli. Oqarnittut isikkoq akulerussuulluaqqarsimarpalaartoq angorusuttuaannarpara, taamaammat highlightereeriarama singorsaammut atornikuusara børsti tigoqqilaassavara, taavalu una highlighteri singorsaammut akulerussuullualaarlugu. Una isima aallartiffiarpiaanut highlighteritut atuinnassavara. Soorlu una aappaluttoqartilaarusullugu annikitsunnguamik. Una annikitsuararsuarmik atorniarpara aappaluttoq taartoq kajungajattoq. Inussanningaasiit tarnersuutilaassavara tamaanga. Isikkut allanngulaalaalaannguarlugu. Mascaralaariarlunga uteqqilerpunga. Mascarareerpunga aammattaarlu qimeriaasalereerpunga Doll Beautyminngaanneersut qimeriaasat atii Stephanie. Matasimi taakku pisiassat Lillinik atillit taakkununnga assingusorujussuupput, taamaallaat ukua takinerulaarlutillu dramatiskiunerulaalaaginnarput. Piumaguit qimeriaasalinngiinnarsinnaavutit taamaallaallu mascaralerlutit, kisianni ullumikkut aalajangerpunga qimeriaasalerniarlunga. Maannakkut lipimut ingerlassaanga. Unalu atussavara Nilens Jordiminngaanneersoq nutaaq lipsticki, qalipaataa ataatsia Nude. Qalipaataa kusanartorujorujussuuvoq sigguummalu qalipaativianut qalittorujorujussuulluni. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara. Nassuiaalluaqqissaarniarsarigama una immiussineq sivisunaalaarpara. Kisianni neriuppunga una video iluaqutigisimassagissi. Ulluinnarpalaartuuvoq kisianni suli dramatiskiungajaavilluni ingammik qimeriaasaqariarama. Ullunulluunniit sunut tamanut tulluartorujorujussuuvoq una uanga innermini isumanni. Piumaguit qimeriaasaminissinnaavatit mascaraliinnarlutit imaluunniit sigguutit allanngortissinnaavatit qalipaatai eqqarsaatigivakkataannartaatigut. Kisianni una isikkoq naammassiinnaqaara. Taamaasillusilu aallartinnermiit naammassinissap tungaanut suut pingaaruteqarnersut aammattaarlu iliuuseriaatsit assigiinngitsut takutilaarpakka, neriuppunga ilikkagaqarfigisimassagissi. Tullissaani isikkoq sorleq takorusunnerlusiuk allanniarisi. Eqqarsarpunga immaqa aamma arlaannik qalipaatigissut qanoq sanasarnerikka aamma immiussinnaagakkit. Takorusussagussiuk kommenteriniarisi. YouTubekkut malinnaalersimanngikkussi, tassa subscribersimanngikkussi subscriberniarisi. Instagrammeqarpunga, Facebook-sideqarpunga aammattaarlu Twitteri. Instagraminni Makeup by Kati 90. Tassani malinnaalersimanngikkussi aamma malinnaalerniarisi. Tassani makeup looksit assigiinngitsorpassuit qalipaatigissuunerusut ikkuttarpakka. Tamaavisa allattorsimaffimmut allattorumaarpakka alakkarniarisigit. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Kullu foundationerisara. Maannakkullu ukua imerpalasut creme, nej. Maannakkullu amiga. Imaluunniit tamakkua, nej. Singorsaat apeqqusaa-, oh! Hallo, Makeup by Kati. Oh my god. Hello.